Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. I'm, I'm going to open phone lines so that you know you can call in ask for point of clarifications where you want me to clarify something. Let's have a healthy debate. You judges, you can't fight for yourself today. Fight for others. Fight for others. Fight for these three. Fight for justice. Fight for each other. Fight for each other. Don't be used by politicians. Politicians come and go. And politician, a politician, any politician, any person can be a politician and can even be in public office. But for you, you have to go through university. You have to burn the candles. You have to struggle so much for you to be where you are. Protect yourselves. I think in Alanda Sana, I'm going to open phone lines so that you can call in, ask for point of clarifications where you want me to clarify something. Let's have a healthy debate. Let's have a healthy debate. So when you call in, make sense, make sense. Don't just come, hey, you are shancha. I'm not going to entertain that. Today, tulelanda pama judges, tulelanda pama lawyers. So even our debate must be elevated. Taifile fyo kuba useless. Hello? President Mwabombeni Mukwai. Yeah, Mukwai Mwabombe. Thank you so much. I just want to... Each time you speak, you are well informed. Thank you. So, for that. Then secondly, I want to say that, is there any way Edgar Chagwa Lungu can try to protest this city, because we have seen that it's already engineers. Is there a provision in the law where a person can ask that the judges can recuse himself from being maybe prosecuted under the judges that you see that they are staged? Very good question. Thank you. That's my question. Yeah, very good question. And before you go, let me just answer. It's a very good question. Is there a way that Edgar Lungu can choose, or any other person can choose, to say, no, these leaders I don't want? Yes, there is a way where there is a provision in the law where you can ask a judge to recuse himself where you think that there is bias. Okay, it is possible, but you must have sufficient reason. It shouldn't be speculative, because it's even me, for example, I know that Margaret Munarula, she's a UPND cadre. When I'm in court, if she has to be my judge, I cannot say no, she has to recuse herself because I know she's UPND cadre. No, no. In other words, we are not the ones to choose who should judge us or who should hear our case. No. Whatever we may think about a judge, it might not be so. She might be, I might say, yes, Munarula, she's a UPND cadre. But before my case, she may want to dispense justice. She may be neutral. So unfortunately, Edgar Lungu doesn't have that luxury to ask, a number of lawyers to say, I don't want, a number of judges to say, I don't want this. There must be good reason for doing so. Yeah. Thank you, my brother. Thank you so much. Hello? Hello? Hello, Bwana Tayari. Yes, yes, sir. How are you? Ah, bueno, bueno, fe. I'm fine. They say that in a court of hyenas, a goat will never win a case no matter what facts are given. Okay. Yeah, so, because each one of the hyenas wants to eat the goat. You know? Yeah. So, otherwise, the issue now, I think lies in the hands of the citizens. As we believe in the court of public opinions. And in a court of public opinions, the only justice which is there is mob justice. Unfortunately. So, if they continue this route, then the citizens will have no options but to defend themselves. How do we defend themselves? They make Mingalato kuma offices, we also make Mingalato Mukomboni. So that by so doing this, now we start fearing the citizen. To say, if I make nonsense office, then cha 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 will come back. I think the days of cha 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 are coming. Thank you, my Okay, brother. thanks. Thank you, my brother. Your message is loud and clear. Hello? Alo wakamba. Yes. Ndi mwachuma che. Ah, bwino bwino. Eh ve mwakamba pamveka but ndifunako che clarification pali chimodzi chinthu. Vakalulinga in case valulinga maluti Edgar Lungu sali eligible kuyimirira 2026 or senze eligible kuyimirira 2021. According na constitution yathu tikamba ngati umodzi sali eligible kuyimirira ma election amachita nullify. That's article 52 aini. Well, I might not be specific on the law, on the number, but yes, you are right. Aha. So what will happen na ma election ya 2021 since umodzi candidate angapezeka kuti maybe senzofunika kuyimirira zachitika kuma election ya 2021 sana. So waona Ndeche ndifuna chekuuziva. So mwaona problem ilipo hapa. Pamene Hakainde Hichilema vanakala va president beve vavitengera chabati is all powerful, he can do anything. Waona, ndiye problem ilipo apa. Hakainde Hichilema sivayangana constitution ikamba chani nanga nikachita hivi. Aa, Hakainde Hichilema veve ni power chabe, ndine president manje, vili vonse ningachite. Waona, so he's not even considering that. But if you look at the constitution, I mean, it means that he cannot be president. It cannot be president. It means that he is illegal. You see? But him, since ni va president, vavionera chabe kuti ine ndina mpamvu. So yes, they can rule like that, but he believes he's going to continue and you continue and you continue forever. That is the problem with Hakainde. Ah, iyo singachitika. Chafunika oziwa abantu nti there is a term ja muchizungu ati catch 22 nde pamene balili abantu bali pa catch 22. Siniza pena mwizi wa term ati catch 22. Niziva bwino bwino mwana. Nikamuziva kama Aha. So aba bantu ife nkungu batamba tuone ruling yawo mwamene zayendera mairo kaye kulingana mwamene mwachita explain ngati ndiye mwamene vilili kuja kusogolo vintu, which means there is nothing like for Edgar Lungu, there is nothing. And for him as HH, as a president, afunika kuchita realize naive kuti afunika akonkhe malamulo ya tsalo kuti aa, malamulo yakambaso kuti ngati umodzi sali qualified kuyimirira, which means ma result afunika achitiwa nullified. So ife dzayembekezako naife achitireko nullify ma result ya 2021 so that tiyambemo afresh, tiyambe na ma candidate bali eligible kuyimirira. Yeah. No, thank you. Ndiye kwanga che kumbali. Thank you very much, my brother. Wakamba bwino maningi. Catch 22. No. Ziko. Oh. Eh. No, and look, politicians are only scared of the citizens. Believe you me, politicians are only scared of the citizens. The only people that Hakainde Hichilema can fear is you, the people. Unless you people stand up, Hakainde Hichilema will continue abusing the law, he will continue abusing his powers. This is why even myself, I continue talking. I continue talking because if I stop talking, then a lot of nonsense will go on. Some of you say, "No, but you are in exile. Hey, why don't you just keep quiet?" No, I can't stop talking until I am 5 feet underground. I will not stop talking. Hello? Hello? Hello, Mr. Tayali. Good evening, sir. Good evening. How are you? I'm fine, sir. Thanks. Batayali, thank you very much for your well articulated issues. Just like that man has said, Chacha days are nearly. Ba HH with his mingalato balatisha ma problem. And the other problem is, ama judges, they've got also families who are also suffering. If they are comfortable and their family are not comfortable, then there must be something wrong in their heads. Because venanga vale kwatolupia, thinking that nama families baba vale kwatolupia, then it's good for them. But majority nga valechula, then bafwile fye baba fair. HH is a dictator and he must be fought and fought ruthlessly. Techalo chabawishi chino iyo. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. I've been talking, and some of you might think that no, Tayali incites. I don't incite. I simply preempt the possibility of the outcome when people are oppressed. When people are oppressed, eventually they react. There is always a reaction when people are oppressed. Even mung'anda umukashi wobe nga ulemuchita oppress or umwana ulemuchita oppress, there is always a reaction. There are always consequences. And Hakainde Hichilema might think that he's so comfortable, but the wrath of the people, when they get upset, he cannot quench it. He cannot quench it. Because even Makapokola, they are complaining. Even Makapokola, they are complaining. Even the soldiers, they are complaining. I'm a soldier. I'm a soldier. They complain. ZAF, they complain. Eh? So really, don't think, don't take things casually. Don't take things casually. Don't try too much the patience of the people. Don't push people. Hello? Hello. Yes, ma Shani. Bwino batayadi, very well spoken. Namuipekanya mailo okushindika bakateka namuipekanya. Ah, nde ima 5 koloko. Eh, nshilefwa ko bati mukabalekelele. Tuli pa mulongo. Nshilefwa mukabalekelele mailo mwikabalekelela. Ukwe bati bakayeka Hakainde Hichilema tale yayeka kumakoti. Eh, ngaba lungu eh, wala balekelela. In fact, Bakapokola, iya ku secretariat, they behaved very well. Thank you. You Thank should have listened to what they were saying. Okay. Batayadi, muleibukisha story ya Bible iya kwa Mordecai na Haman. Ekile echitika mu Zambia ama judges nga tabachenjere. Because as per our constitution, if they say Balungu didn't qualify, doesn't qualify to stand in 2026, it means the elections will be nullified. Yonse ama appointments vakainde vapanga, ama judges ovo vachita appoint, they will be affected. Ba nani kane ba Malida will be affected. Ava vatatu ovo vachita retire ku defense force, it's null and void. And Lungu mwine ishachitile hand over power to a wrong person. He didn't qualify. And in the 3 months when we are waiting to go back to the elections, From what I know, the constitution, Lungu has to go back as president. Are you aware? Until he hands over power to the right person. Efo naperera example yakwa Mordecai na Haman. Waibe chilindi niwo waponenamo. Tukamfamaira kukoti ndeima 05. Eh, awe mukeme chine ma mukeme natotera. Hello. He can't hand over power. Hello. Hello. Bwanji. Bwino bwino bwanji. Bwino. Batayali. Yekakambeko chintu chakwa tomorrow. Ma judges wamene wapakiwapo wafanika vankhala aware that wafanika konka constitution veikamba. Ngati twaza konka constitution vevakamba ndichivebve vakumbira manda because uyu mpando wawo chano president is just temporary. Vantu ndiye vavota but time yeto chokapo vanzavo naveve kumozi vaende tantulire. Ndovenga but 2026 password ni ECL. Thank you. Zikomo. Hello. Hello? Hello. President Ali. Yes, my brother. Nachoma. Bwino bwino bwanji. Bwino, naye nfuna nikompe kwa nikonka kwa previous call. So nezo kwamba kona ti so which means your president yeye wasapomela kuchita sacrifice na life ya judges wonse na bantu bane banachita employ cause itwe sometimes trend ya tayari nga government ya chinja bantu banachita appoint na previous president wazankala wapishwa manchito. Is this going to be fair? Because if banachita wa president, this is not nice. Because I remember kwenzeko story ya majudges watatu ku Ghana. Maybe you know that story. What happened to the corrupt judges? Ending senzeri bwino tayari. So that pali amene platform yanu so that wa president wafunse wa president wa HH. Wazabomela kuta sacrifice my life ya Zambians bonse na bantu bane bachita employ. Because president azakabwirapo azakapisha futi wonse futi banachitiwa employ na government ya UPND. Chingie Zambia mene tisatikankhale moyo. Zikomo kwambiri tayari. Zikomo. Hello. Hello. President. Emkwa. Mwabombe. Yo bwino bwino fina imwe muka mwishini wabomba shana. Awe tawomba fya bwino kana besi. President kwena na nakupapo ubwafya mu kyalo. Ubwafya tukwete nyungu. Amalaiti takuli. Economy is moving at minus. Ifyakulya fyalikwata omutengo, ama transport yalikwata omutengo. Instead of channel the energy kuli ubu bwafya whereby nga babomba bwino limbi kuti babwererapo. But now, out of all these problems which people are frustrated with, then bachita channel kuli Edgar Lungu. Ubu bwafya obukulu bwakwe bati question our leadership, the leadership of UPND. Because nga natukwata amaliga unoshitanga n'abaposa amano kuli abo bwafya abantu balepitana than batampokola dragging situation out of envy. So what I can say is abena Zambia bafire bakita realize that natukwata obwafya obukulu in the name of the president. In the name of the president. In the name of UPND. It's a serious problem because it's not solving anything. Ba president ine napela apa kwena. Natotela, natotela. Natukwata ubwafya. We have a problem. And the problem that we have is the president. And I agree with that caller. The problem we have is the president. That is the biggest problem. Surely we have, I mean, I agree with Edgar Lungu also what he said, that for the first time in Zambia we have a leadership crisis. Ba Hakainde Hichilema used to say Edgar Lungu was a mystical, but him, awe, is nothing than what we can think of. Hello? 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 Sure, we have, I mean, I agree. Hello? Yes, please. First time in Zambia, right? Move away from that phone, from the other phone, because we are getting a feedback. Hello? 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 Yes, we can hear you. Please go ahead. Hello? Bwino bwino fye mukwai. Hello? E mukwai tuleumfwa. Muli shani? Bwino bwino fye mukwai. Okay, batali program mwaleta mwachita bwino sana. Aini. Iyi ntchito mwayimina bamutala wandi bakateka ikankala mulesula kw'abantu amenso. Zambia munsi lero issue yabayiseewo baletere instead ya kulanda pa kintu kyokitika abantu efyo balepitamo iba expensive ishereke kubakankala. Nangu balelanda efyo ama solar cyane ono nalikatawe bakateka ebale yasuka ati kwayimisa ama solar patinda abantu baleko nga balya manji abashikomba bakakwatisa lukababa maniti yashita. So mailo tulebashindika bayise. Ala mubashindike, mubashindike. Mwichita obunang'ani, mwichita omwenso. Mwichita obunang'ani, mwichita omwenso. Okuchula tulepitamu mudaala wange tetukwate n'omwenso. Apandera nda 2 days okutikala malaiti kakwana kyakwata n'empira kyakushitira solar amwe nshita kwaba. Tulekita twetwa kwaki wakamba nawo umuteko bukali. Awe napera papere ba mudala wange. Natotela. Mukonkanyepo na kuluta. Natotela. Mwichita omwenso, don't fear, don't be scared, and don't be negligent. It's time for you Zambians to stand up and say no to some of these wrong things which are happening. Hello? Hello, ba president, mwabuka shani? Eh, mkwasha naimwe. Nawo ndife bwino. Alakwena lero mwafilondolola. Shaumfwika. Mwatife nangu alasa nechakweba ati. Ah, God bless you. So, efe ndefo okulanda so. Sometimes fwe bantu especially kuli abene bana kuna president twakwata limo kuti balepanga ngefintu kwati balepanga ba ECU kanshi abene nga fefe chanda bamaye bamumbipiri pa first kanshi abene baleyimbira ekiringi. So apana chikala pa lilile mulesambilisha apa ndati but kweno muli liberation ikulu muli aba ba future president twakwata bachilufya tayari aba efe ndachafu okulanda fyakweba ati ababoze bo basala ababoze baba mu foreign service ayo some appointments bapanga, they are also hanging. Nomwine nomekala kuna alechita ali pa hanging pantambo filya fyonse mailo fili pa hanging. So bonse nabo ba DPP babili abo nabo bali pa hanging. So meaning efe bakapingula mailo nga bakalanda ati ECL. Tali eligible, ninshi bonse bafumapo. Meaning ba ECO ninshi babwekela ku State House. Oh we, that's why takukila na ku State House. Alishibe ukweba ati such a day will come. Mwamone? So ine natotela Lesa efyo bakapingula mailo, ninshi ba ECO babwelela ku State House. Bonse abaituntumuna amajaketi tabachisa bwino bwino, ninshi bafumapo, ba ECO babwekelapo. Abo bonse abo bavotela, abo bonse abo bachita appointment, fyonse ninshi fyaba nullified. Mwamone? So Lesa mipale ba future president besu, mukonkanyepo ba prophet. Natotela. God bless you so much. Natotela sana. Hello? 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 Yes, sir. Yes, long time. Yeah. Batale, olo bachite shani Edgar Lungu 2026 akaiminina. Olo balefa okuchaya minga. I was at secretariat. Bamdala batayare. I hope you were at the secretariat. You were at the secretariat. I hope tomorrow you will be at court. Exactly. You have to. You have to be at court tomorrow. Batayare kumona Edgar Lungu bantu kwati babu bamonako lesa. Is that so? Eh? I'm telling you. Kwali muntu. Kumona fyabumukira. But kuda but afuma kwisa muntu. Proud fye Edgar Ed. So Bamdala, whatever thing that they are trying to say these people, they are just wasting the time. If they are saying that Edgar Lungu is not supposed to stand 2026, meaning that also is illegal where HH is standing there. No, thank you. Themselves, they just want to Thank you, my brother. Be there, but of course, be peaceful. I don't want them tomorrow to start saying, "No, Tayali incited people to go and cause violence." No violence. No. Just be there and bakapokola na imwe. Don't start violence. Don't start throwing tear gases to agitate people. Let them escort Edgar Lungu and let them go back kumayanda bwino bwino. Thank you, my brother. Thank you. Hello? Don't start violence. Don't start throwing tear gases to agitate people. Let Hello? Escort Edgar Lungu. Hello. Yes. Yes, watayari. Yeah. Bakalamba apa ekyalo kya Afrika epalya tulanda ati abene bayimwene nomba because apa taili ati ni ba PF ni ba nani apa nomba bantu versus this government. So icho tulelandapo chakweba ati pamwambo kuya kulolesha kuno bwino sana muntu wese nakulwa papali usherya ewe. So iyi taili ukweba ati awe yaba PF yabanani yabantu ukushininkisha ukweba ati uyu muntu uyu afumapo munshile yalibera. So kuli bumailo iyi batwanine kuli bumailo balanga bale upa amakosa aya balale bayashani balale bayafumyapo fi bakulane kintu kyo bakulane, otherwise abantu tabali bwino. Natasha sana bombeni mkwaita kupatira ndofundu kuchukubwa mailo bakalamona makosa. Mkwaya. Hello? Mwabombeni batayari. Mkwaya mwabombeni nayo. Ya mukwaya shani mpaka lina zawe. Bakante contribute pali program ishaiwanishi. Mkwaya. Wene ifu mwalanda batayari ishinka lesale imipala pakulondola fyonse fyo mulondo na wisdom ya mipera batayari. Ekyo ndefu okulandako kyakweba okweba ati ubulu tukwete mu Zambia. Te bulu bwa ba PF beka. Bulu bwa every Zambian. Echilelenga ukweba ati mailo bakateka bachabwa bakalaya ku court. UmuZambian wonse opo abele ulemuna efyo alecula afwile aima akati ekitenge bana mayo katuleya. Ni fighting for independence. So zifyetika mutalo bataita siwena. Some of us tatwaba mu Zambia but twalisha abana mu Zambia. Abapeka kwati abalelaninga kwa mabizinesi yananga. Bonse nibatali nalanda n'abaana, bonse ndilanda n'abaana mwabomba shani o mami kuno nafishupa life yalichinja watu 3 days abaana tabanjaso kashi batayali bali pa road. Ukubutuka mu Zambia. Ubuchushi buli mu Zambia. Usoni n'omwe. Ukwapita mwe pita mwako. Pano ndelanda abana mwana alifika umu. Ukubutuka ku Zambia fyo life ikoso. But they are running a business. Ero nomba tulechira fya chawe bantu ba UPND balefo okukala mu power o ama judges baye barulinga chibaye chagolu lesa alalesa nikaluwira lesa wabachagwa Lungu ala baluwira because ba tayari bonse twali mwene ba Lungu so batekire. Tabatekere ife bale tuteka aba. You know, sometimes I even wonder if bayishire paka abantu wanti. Bachecho ningalanda kufa chako bachiresa wabalungu ala balwira ero alatuwira fwe bina Zambia twachula lesa atwafwe. Opo ningapelako lero batayari chisuma mubombe bwino. Natetera. Emkwa. Hello? Hello? Hello. Bwino bwanji. Bwino. Mailo wa president tiendako ku court 05. Yendani Tibaperekeza ba Edgar Lungu. Musayope iyai, musayope. Ndiye ba president bantu. Sio pa muntolo one stick na violence tienda in peace. Exactly. Because the mefichita HH kuno kwa mandevu 4 days tilibe maright. 4 days. 4 days tilibe maright. And yet agulisa maright. Muziva ti HH agulisa maright. Muziva imwe. Agulisa maright HH. Imagine. Atuza tigure masora ndrama za masora tizakupeza kuti. Awe mwanji tavutika mailo tienda in peace. Perekeza wa president watu. Please endani, please tapapata muende mailo mukaonekere. Osati mwamene munachitira last time mailo mufunika muonekere mailo. Zikomo maningi wa president. Zikomo. We need to show that Edgar Chagwa Lungu has the support. Hello? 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 Mwamba shani Mr. Tari. Mkwema wombe. Bwino. Nataka kuipisha kupali ruling kabako mailo. What if balanda ti Edgar Lungu is not eligible, he wasn't eligible to stand as a president. Then ngabachitana refi. Ama results yaya. Ikabashani hapo. HH bakampoka power nokusala ndati bavote mufutolo bakampoka power nokusala ndati okay, let's give this power back to Edgar Lungu as we are waiting for fresh elections. Chikabashani hapo. Eyo other callers have called in to talk about the same. Iyo a question ilipo. A question ilipo. Pantu ngachakwati Edgar Lungu tali eligible. Which means by HH nabo easy election is now and void. Mamona apa nomba baimbire chilingi abene beka. Ulembe chilindi ulemola kwati umunobe walayo usunkilemo umunobe, kanshi umunobe nokwisa fumapo waiposela muwe mwine, ashala nokushala umunobe. Efile chitika kozi tachili bwino. Mr Tayali, iye kuma ndevu natwikala 4 days without power, amenshi takuli. Tuletapila fe pama filling station epo tuletapa amenshi. Nomba fe tukalaikala muchalo efi lishamu iyi kukwata president wa muzango efi. Ati lishamu. Ah, lishamu takwaba po, takwaba drought ilabako muchalo, Mr Tayali, but takwabapo ifi so tafyachitikapo lesa. Nomba patukanda twaimwena balya bonse balelanda ati let's give him time, tabalelanda nomba pa balelila fye. Okay, bwana, thanks very much. Ati lishamu kwata president waso. Hello? Hello. Yes. Good evening, sir. Good evening. First of all, thank you so much for all you do. Thank you. Hello? Hello? Ah, I like it when I hear female voices because women must participate in national matters. For me, I support women very much. That's why it pains me when by NGOCC, they are going quiet. Women are being harassed in the country and they are quiet. Eh? Hello? Hello? Mr. Tayari, sir. Yes, How sir. are you? Fine, thanks. How are you? I wish I can say the same. As you know, things are not okay in this country. For the first time, I totally agree with Ba Lungu. You see? We have a serious problem, a serious leadership problem in this country. Imagine the people that are governing us today. Not long ago, banaima natuma Pamela kuuza bantu ba Zambia kuti bantu muvutika, kunyamula tumasalati muvutika, wamene aleta njala ni ndani? Ati ni Lungu. Lungu njaleta njala na ba PF. But pantawi yamene iyo bantu ba Zambia banali kuona ziko mwamene nachinjira. They saw the massive development that was undertaken by the PF government. These people built roads, built schools. Zambia transformed in 10 years, completely transformed. Civil servants started looking like ni bantu. People started counting a civil servant. If you remember, before PF, no one wanted to be a teacher. No one wanted to be a police officer. No one wanted to be a soldier. Because these guys were already paid, poorly looked after. But once the PF came into power, they increased their salaries. And look at how these people now are looking today. Everyone, including ministers, bakwanisa kupereka bana bao join a nursing because of what the PF did. Now this ine nikatema Pamela lero ndio pamwe vana va Zambia vagona na njala. When the same guy goes and says kuliko amene azakagona ola azakafana njala, when this is a guy who is non-concerned of what's happening ku bantu bake. The only concern he has ni ma personal things. For example, look at you. We saw what happened. You see the video that posted. We saw how you were attacked. I think this is serious concern. If a citizen will be attacked like that, for the first time we have people that are now in exile. This president is not even concerned about all these things. Mungati mwaenda pa ground lero muzapeza mZambia analira, and I'm telling you that Zambians are campaigning this president like I've ever seen. Zambians are complaining and vakuva because champundu olchani maZambians vacomplaina kulingana na kuvutika kwamene vaona, kulingana na boza yamene vaona muli vamdala, vamdala muli vaboza. Ayotala. Onse maZambians ise taima tajoina taona kuti ava vantu tisankala vii vanoitika vantu pamene vali mumantchito vali busy kukamba chabati 2026 va UPND vafuna kuyenda vafunika vayende mukusiriza vamdala mwese mwakamba nawo yabwino kamba kuti uyu munthu imuziya mwamene ati olo kuti mailo vakoti vakakamba kuti valungu vakavaluzise mailo ege sazapindamula sazachokapo azapitiriza kurulinga sangasi akonda maningi mupando azapitiriza but akapitiriza yakumunangita toinangizafika chivu lamene azakachoka pampando paja and vantu vazakakumbukira and they will make him account for what is going to go to. So tomorrow, it's not about the PS, it's not about the Edgar Lungu. Tomorrow it's about the Zambian people. Because people really want change like yesterday. Change will come and change must come because power to the people, power rises with the people, and the people have said enough is enough. We have seen so much of the UPND lies, we have seen so much of the UPND management, and we are tired. We just want these guys to go. Like work well. Thank you so much. Thank you. Hello? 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 Muli bwanji uko, muli bwanji uko? Bwino bwino, kaya inu muli bwanji? Chili bwino, mukamba na walungu ku Zambia. Zikomo walungu, kambani. Kambako apa yayamba independence tisekerera mailo pamene tizakhala tikusekerera kopambana na mailo batayali apa yayamba kuli ino kutuma kuli ino. So chamene nifuna kuti nikambeko batayali ma politician bonse ma opposition wa opposition bonse kufunika wakatandizire mzawo kumpereza not kuti wakasalire futi kumbuyo iyayi. Exactly. Zoona. Ni nkhondo yamene Vauka bonse vakaonekele. Yachitika kuli mzawo. Ma MPs vakaonekele. Vakaonekele mailo kupisa makumi ambuyo kumbuyo kwa banzawo iyayi. Ziko mama kuzangala kukondwera kusangalala kwa kuosa the whole Zambia. Sure, zikomo. He has urged all the politicians to be there. Tomorrow is a day that people should be counted. Hello? Hello? Hello, hello, how are you? Yes, sir. How are you doing? Fine, fine, thank you. Okay, so thank you so much, Mr. Tayali. I've followed the information and I'm happy with the way you've explained. Thank you. Yeah, so the thing is that, you know, we have to stand up. We, the youths as well, tomorrow, we have to stand up and export our president. Because you know what it is, there's one funny party. There's a clip. I remember I was watching the proceedings in the parliament. When Gary Nkombo was even saying, you the if you have failed to channel water from Kafue River to Kariba Dam, it's near. But this time these guys are failing to do the same things. You realize that they are talking about the Pamela and everything. You know, we are going through hell. We are going through hell. So we should stand up tomorrow as Zambians, we expect our president so that at least maybe we liberate ourselves from this struggle that we are going through. Indeed, indeed. We need to liberate ourselves. We are going through hardship, Mr. Tayali. You can't imagine what we are going through. You realize that, you know, PF really worked within the time they were in power. You know, these guys have done completely nothing. Someone mentioned of teachers. The teachers are happy. Nurses are happy. Who improved their lives? The same PF they are calling, they are not going to. So we have to stand up tomorrow as Zambians. We escort our president, ECL, we support him so that at least quickly we liberate ourselves, we go back on the drawing board, we begin to at least enjoy life, not what we are going through this time. We are going through hell. Thank you. Thank you so much. Thank you. Hello? Hello? Somebody, I like the comment on by Sage. Sage Reloaded Music. It's time for the youths to unite and rise up once again for Mother Zambia indeed. Hello? Hello? Excuse me. Hello? Hello? Yes, please. Hello. Chungulo Mkwai. Hey, I'm quiet. Muchibembe balanda ati mumbwe aitile mpashino kumuboba shamuboba. Mune ngumfwa. Mumbwe aitile mpashino kumuboba shamuboba. What Hakainde Hichilema minions are doing will cost him so much. It will cost him that he will regret ever being president of Zambia. I tell you, he will regret for the rest of his life. Because the same judges he's using, the same police officers he's using. In fact, thank you so much to the Zambia Police Service. For now, realizing that this gentleman is a puppet and they are using them without any benefit. So most of them, they are waken up. They know that Mailo, this guy is a one-term president and worse off, he will not even finish it. Mailo, going to the Connie court. Should those judges, those UPND judges, nullify the elections of the law, it means that the 2021 elections were not credible elections, and they have to be nullified until 90 days of reorganizing again a general election. And that means that Edgar must go back to State House. Those are the implications which are there. So in case they don't know what it is, that's the direction it is going. They really have to be careful whenever they adjudicate on matters relating to the national, affairs. Nga bachita fye uwerewere akavutuka Hakainde kabashamu problems. And it's true. That's what it is. And it's true. Yeah. No, you run. It's true. You run away. It's true. Akatushave mungu afya ena akavutuke. No, ukuvutuka because now whether avutuka nangu avutukira kuisa nangu aingira pesa tukamukonka we will follow him with his friends, his cohorts will follow him and he will answer to everything that he has done illegally. Yeah. Lama helipad panga ndakumwa kweli leo tukekata lama helipad just. All those issues we know what we have done. Thank you very much. Let me not go further. Thank you. All right. Hello? You know what we have done. Hello? Thank you very much. Let me not go further. Hello? Hello? Wakateka. Emkwaya. Wakateka kwena kwewe tuli mu Bulanda mu kyalo ky'Eswiki. Barabata Shiku wakateka tashichera mumo. Kabiri nshiko shine sharingene omwana na nyina. Yo kirifye abakite fintu balefwaya amahiro ku makochi uko kumayanda ya milandu atwishiba. Lelo chifye tuli neno nobulanda lenshikwete neshingi ifyo ningasosa nebo, lelo ndelanda fye ukuti nabacita ifyo baleka ebaleteka icalo, nabaleka nokulanda pa bucushi bwabekala calo, ubucushi baleikala nifyo bengabawamya, nabaleka nokulanda iyo. Balelanda fye pali Edgar Lungu, ni Edgar Lungu fye elyashi bakwete nomba. Mumapepala monse nabaleka ukumona ifintu fikwete ifyamano ifyakuti bamone ubunonshi ubwa bantu mu calo kuti bwingekala bwino. Olo namona kuti mwaita abantu ati bakete cinkupiti wa bantu ku mayanda ya kuchilye cha milandu kulya. Bachilufya Yesu nga mwati mwibukishe ilye yapwile. Bushe tamwamwene bakapokola? Emkwai nomba bakapokola chikachitika maino. Iyo mwitina bakapokola, mwitina bakapokola nabo bene bakapokola nabo bene balefwa tubalwile. Mwitina bakapokola nabo bene bakapokola balefwa tubalwile bakapokola ndemyeba eba abana na kuntanshi mukuntumino tuma messages ukunkoselesha nabo bene balechula elo balechula chini chini bakapokola balechulisha no kuchulisha. So mwitina no kutina iyo nga twanga mwakwato mwenzo tatwakalubuke. We will never be liberated. We don't have to fear. Please. Kabili bakateka baleti kuti bakesa limisebo shonse bakesa kukonso kwa kuti abantu bakachero chero abantu bakenda panshi ukuyafika kuna nikane ku koti tuilekelela iyo tuibalekelela iyo tuibalekelela. Hello? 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 Bwanji tayari. Bwino bwino bwanji. Bwino. Inaikonke bwino ya bayetungu ya mtumba. Manje muzachita bwanji contributing at simu na ikonke program na imwe. Ifuna nifunzeko something. Busima the judge ruling ilo. Hello? Hello, wakateka maombeni. Mkaya maombeni. Bamuka, wakateka nachapo kuipsako. In an event where wakachita akijani mailo or they keep on akijani until maba nomination yakachiti, what will happen? We should not allow. After nomination yakachiti, Edgar Lungu is eligible. What will happen? We should not allow them. We should not allow them to procrastinate this matter up to 2026. This case has to finish now. Now, tuibalekelela iyo, tuibalekelela, tuibapela chance iyo kwa wati batampo kula chita adijani bafwile bapusho yu mulandu tuishiboko oko uleya. So we must demand for that. You and I must demand for that. The possibility ya kushita throughout the possible. No, they must rule. We must push them. We must push them. We must push them. Hello. Hello, mlishani? Mkwaya na mulishani mai. Awe ndife wino. Ndipo kote ukwipishako. In case tomorrow the judgment goes in favor of HH. What is plan B for the PF? Nishitwala chikashani. So, in other words, in case they say Elungu is not eligible. So, if akukana, tapishupira no kushupa mayo. If akukana, if natukana pantu Edgar Lungu aliminine mu 2021 nama judges bali ruling akali. I ruling ikesa mairo, it's not new. It has already been ruled upon. Fyalasa chinje chan chicha lalengo kwa fichinje. Ah, ndelatata just in case. Awo takuli mayo. Kuti mwakada nomba where are you going to go again? Iyo tukeshiba kwakuya mayo, tukeshiba kwakuya, tukamyemo kwakuya mailo kuya kukoti after nga baluchita luli fyabulo kulondoloka, tukamyemo kwakuya, mwisakamana. So abo bena ama new judges bebakachita preside. Emkwai baye balungo ba HH basalile. Basalile ba HH na basala abakwati bakaba ruling so that baka ruling in their favor. Nomba fwe ma judges fwe bene ba charo ni fwebo bakainde ichile mateti bale ruling omo bale fwaida fwe bene ba charo ni fwebo. Bakainde ichile bafile bali kwati Zambia te charo chabo beka, Zambia charo chesu bonse. So mailo ukwakuya ni kukoti mailo. Natotela mayo. Awe tuka mailo. Emkwaye. Anyway, I think let me end here for tonight. I think you know, I'm tired really. So let me end here for tonight. I basically just a recap of everything that we have discussed today. Basically, the issue here is about Edgar Lungu. It's about HH wanting to bar Edgar Chagwa Lungu. And to do this, he had to come up with judges that can be able to do this. So, some of the judges, they had question marks. And some of those judges are those three judges that they have suspended. Those judges that they have suspended, they have not suspended them because of misconduct, no. They have suspended them because they don't want to be part of the sitting tomorrow. And they have suspended them on a case that is flimsy, a case that is neither here nor there, a case that has been adjudicated upon 8 times, 8 times. And they bring it back. 2 in the Concord, there are 5 people. 2 of those, Vincent Malambo, Chad Mleza, they have recused themselves. But the people that want to help Hakainde Hichilema to fire those judges, there are 3 people, 3 people. Therefore, amubeshiba mashina aba amazambia nyaba. Abale afo Hakainde Hichilema to remove judges. Amashina yabo ni haya. Number 1, it's Kefas Katongo. Where is that now? Number 1, it's Kefas Katongo. Number 2, it's Eva Jala. Number 3, it's Priska Nyambe. These are the 3 people that Hakainde Hichilema is using, because many times in Gamule Mfuatio, constitutional, judicial complaint commission, you think that Katwisha bantu babako. Kefas Katongo is from Ndola. Is a UPND cadre. Ibali kwatano tuma basi ND22 mailonga mwakwela ND22 mufile mukeshi bati aba ebale chita ebale afo Hakainde Hichilema kuchitefya kulondoloka. Then ba Eva Jala ba UPND Women League. Then ba Priska Nyambe. These are the people who are helping Hakainde Hichilema to fire the judges. And mulandu wale bapela mulandu wakobati yo mwali decide 14 days. 14 days here mu constitution. But ama judges tapali fimbe for what but they only spoke what is in the constitution during the petition of 2015. And this case has been adjudicated upon 8 times. And all the time they say no. Ama judges but pingwile ukuvingana nefyo ifunde lyalanda. And yet Hakainde Hichilema, he wants to fix them. He wants to fix them for ruling against him, and he wants to make sure that they are not part of the panel tomorrow. But we Zambians, we should not allow, because Zambia does not belong to Hakainde Hichilema. Zambia belongs to all of us. We all need to stand up as citizens to say no to Hakainde Hichilema's dictatorship. You judges and lawyers, valas, vanani, the judiciary in all, you all have to stand up and defend yourselves. Take an opportunity to defend for yourselves through others. You cannot defend yourself, but you can defend others. When you defend others, inadvertently, you defend yourself. Stand up and defend these These three so that you are also protected. Protect your profession. Protect yourself from ruthless politicians like Hakainde Hichilema. Politicians come and go. Yours is a profession which you have struggled for you to be where you are. You have struggled. Don't allow politicians to mess up your profession. Please stand up and defend yourselves. For you, the citizens, tomorrow Edgar Lungu will be at court. I urge you to go there. You don't have to say I'm PF, no, I'm not in politics and whatever, whatever. Stand up and be counted. You watch movies, Mulatamba Sarafina, you have watched how freedom is fought. Be part of that fume that will be happening tomorrow. Be part of it. I know some people are saying, no, you are saying this, but you are in exile. Ine, when I was in Zambia, whenever these kind of things are happening, I've always been there. And that is why you know my name. That is why I have a following. If you want to have a following, if you want to make a difference, if you want to be part of the leaders of tomorrow, find yourselves in such events. Don't fear. Don't fear. Be part of these kind of activities. That is how you make a name. That is how you grow. That is how you show patriotism. Be there tomorrow. I will be here tomorrow to give you the rundown of what will happen tomorrow. I'll be able to give you the feedback. So for tonight, I say thank you very much for participating. May God bless Zambia, and I hope to see you on video tomorrow. I hope to see you on video tomorrow at court. May God bless you. May God bless Zambia. Bye. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.